sommes à la 15e édition du tournoi international de Nîmes. Cette année, cette édition réunit 1050 participants de 31 pays, ce qui est un record pour l'épreuve. C'est la première fois que nous franchissons les 30 pays, donc avec 31. Nous avons la joie d'accueillir le numéro 1 mondial en art classique, le numéro 1 mondial également en arc à poulies. Nous avons un très très bon plateau et on est assuré vraiment d'avoir des matchs d'un très haut niveau pour les finales. Openers of 10. Marcello Tonioli of the world champion Italian team, 10 points. Danny with another 10. Marcello with a 9. Danny takes the first set, 10-10-10. Solid 10, 29 for Giardelli, and contributed to their team gold medal victory. And that is a 9. 10. 10. And a 9. And a 9. Possible draw. We will find out when we call the number 2 target of Marcello Tonioli in a moment. And 9 liner, and pas tout à fait la stabilité nécessaire. That's a 9. Pas non plus enchaîner les 10. That's a 9. And there's the 9. That's 2.5 millimeters out. Danny with a 10. Possibility of 29, maybe a 28 on that. Van Stek, 27, with one clear 10. Il va falloir effectivement du côté italien peut-être porter un petit peu plus Marcella Tonioli si vous le souhaitez là. That's a 9, just barely in. Danny with a 9, just out the 10 ring. Marcello, 9. L'ouverture. Ms. Brown, the 10. Très intéressant. Le sort entre ses mains. Il faut vraiment un 10 pour cette flèche. Tonioli shoots a 10. Ça, c'est maintenant qu'il va l'attendre la valeur de la flèche que son adversaire. 10 to 7. Gold medal. Voilà, qui est fait. À retrouver régulièrement bien classé sur les coupes du monde. Elle fait souvent des performances très relevées. Elle a un record.
16 as we're back underway. This is the gold medal fight. 10 points. 10. 10-9, probably touching the line. Fin des années 90 et milieu des années 2000. 10. À Nîmes, 9. l'un a 2 manches de Coupe du Monde à son actif, l'autre en a 4. 10-10-10. Italian champion, European champion. He's won here twice in a row. And he is, of course, the first man to win 2 World Cup Grand Finals. 10, just touching the line. Excuse me, 9, just out of the 10 ring. 10 points. 10. Il n'y a pas d'erreur possible dans l'annonce. 10. Un petit peu plus propre. Sergio with a 10. Well, we're more or less back where we started. These guys are tied up 2-all. We'll go back to our original shooting order. Here's Dave Cousins on 16. Nine. There's a 10. I'd like to point out that the call on Dave's arrows, even though it's not touching the line, the paper is folded. Voir les ressentis du côté de Sergio. There's a 10. Face à face. And another 9. 4-2 in favor of Sergio Pani. 10-10-10. Un 10 pour Michel Cousins. 10. C'est propre du côté de Sergio. Looks like a 9 from here. The arrow's a bit torn up, or the target rather, but it looks like it's solid. 10, inside out. Il n'a rien. Il sait où il en est dans le match. Il se concentre. C'est que la prochaine flèche est décisive. 9. Voilà, il n'y aura pas de doute. Il suffit de toucher le 9 et il va chercher le 10. 10-10-10. Gold medal victory, Sergio Pani. Voilà, une magnifique victoire, il n'y a pas eu de duel. Jeff Cousins a lâché prise rapidement. Quand Sergio Pani était dans son match, il n'a pas laissé d'opportunité. Magnifique victoire, la 3e ici, 3e victoire pour Sergio Pani. Sono arrivato qui con l'intenzione di vincere, grossi nomi da battere, stress per la qualificazione dove sono stati fatti tanti punti, nuove targhe per gli scontri individuali, quindi tante cose diverse di nuove, però alla fine è andata tutto bene. E vale molto perché è la prima gara che vinco 3 volte, ne ho vinte tante 2 volte, quindi
era un po' bloccato sulla terza vittoria, adesso che ho vinto questo ho 9 prospettive sia per l'aperto che per il chiuso. Nîmes a été retenu comme manche de Coupe du Monde. Donc la première manche s'est déroulée à Singapour, la deuxième se déroule ici en Europe à Nîmes et la troisième se déroulera à Las Vegas le 10 et 11 février avec finale le 12 février. Les 16 meilleurs seront qualifiés pour les finales qui disputeront à Las Vegas. Alors le fait que Nîmes soit intégré à la Coupe du Monde, pour moi, je ne l'apprends pas différemment parce que c'est vraiment une compétition à part entière en France qui avait déjà une très grosse renommée. Et je me dis que ça va certainement attirer encore plus les étrangers qui étaient déjà bien présents. Donc ça, c'est toujours mieux pour nous parce que plus il y a de concurrence, mieux on se prépare et plus ça donne d'importance aussi au tournoi. To me, it's one tournament at a time anyway. So you got to do well here before you have a chance to do well at the other one. So it's really not any different. I want to win this weekend as much as if it was involved with anything else. Le fait d'avoir créé cette Coupe du Monde en salle, en fait, je pense que c'est un réel plus. On l'a vu sur la Coupe du Monde en extérieur. C'est la même recette qui est appliquée en intérieur. I think it pushes you to try harder, to work more at it, because if you do well here, it gets added on to if you do well again in Vegas, and then there's a big finish. I like having the Indoor World Cup. I honestly like indoors more than outdoors. You get more people, the venues are normally a lot better. You could do a lot more with the finals event. Forcément, 9-10 liner. Nine. Ten. Previous shot. And Lisa has a 10, 10, 9, 9, 28. 10, 10, 9. Et sans correction sur le côté, effectivement, sur l'Est d'Europe par équipe, FITA, invitée. 10-9 liner looks like it went just out, broke the line and then kicked back out again. Probably we called it a 9. And that is an 8. There's a 10. 9 just out. 9. Unofficially, so. Ce qui signifie qu'elle va prendre à son compte le 8. Lisa takes the second set, so de devoir courir au plus haut niveau et se disputer jusqu'au 5e set. Allez, n'hésitez pas à faire du bruit pour encourager ces filles féminines qui peuvent taper devant leur ordinateur. 17 les amoureux. 10. Elle est habituée de le faire. Elena with a 9, just off the line. Difficulté. Lisa just out of the 10 ring, 2 millimeters out, it's a 9. Elena with a solid 10. Il y a aussi beaucoup plus de moins les gestes parasites arrivés, laissant moins la tension se poser sur les doigts. Lisa with a 10. C'est un 10. 10's draw, it is a 9.
flèche. Lisa with a 9. 10. 9-10 liner, it's probably in, probably a 10. 10-10-10. Voilà, ça y est, on a retrouvé. Match is drawn. And Lisa Flèche with a 9. sans conséquence une fois qu'il arrive. We've got a draw, 4-4 in the next. 10. Voilà qui est fait. 8. Ouverture. 10. 10. Final arrows. Édité. 8. 9. And Lisa Unruh of Germany is the winner of the gold medal. Les applaudissements à nouveau, c'était une belle finale du suspense jusqu'au bout. Mais c'est quand même la 3e victoire pour Lisa Unruh. Das Match war gut, das Schießen war auch gut und ein bisschen schwierig war das Licht, aber war schon okay, also man musste sich erstmal darauf einstellen. Oder sie ist eine gute Schützin und ja, hat Spaß gemacht. Ich werde nach Las Vegas fahren, nicht zu den Weltmeisterschaften, aber zu dem Turnier selber und bin schon ein bisschen aufgeregt und freue mich schon. Representing the United States of America, two-time World Cup Grand Champion, Brady Ellison. Opening arrows at 8. Bien, voilà, comme l'an dernier, le même scénario. Vous vous souvenez. And 8-7. Lighting here is completely different than what these competitors have been. And there's a 10. 10. 10. 10. Draw. De prendre l'égalité sur le 7. 10. 9. 10. Allez, attention. 9. 10, 10, 10. And 10 pour Voilà, c'est Michel sûr Philippe. que Franck de reprendre la confiance sur cette flèche. Frank Puceau. Vous entendez Joe derrière lui. Lui qui aime. 10. Ouais, voilà, 10 pour Francky. Allez. 10. Go, Brady. Good job, Brady. Good shot. Ouais, Francky.
and 10. And shooting order. Voilà, ça, ça. 10 points. Magnifiquement géré par les deux archers, chacun en cheval. Composé sur la cible 10. Magnifique match. 10. La barrage. Vas-y Francky, c'est bon. C'est pas terminé, il y a du spectacle. Pour Nîmes durant la saison 2012 qu'en 2011, il avait commencé 2011 par une victoire ici. Et il commence 2012 également par une victoire ici. Et good luck for Olympique. Yeah, at first there was just a bad shot. I was nervous going into the match, not necessarily that it was a gold medal match, that I hadn't shot a 9 all day. And I really wanted to go out there and shoot, you know, just another 120 or 150, and then I thought about it too much, and my first shot was horrible, and it deserved to be an 8. And then after that, I felt like I shot good, so it was just that one arrow that got away from me, and you know, you learn from it and just go into the next match just knowing that I need to focus on my shooting and not trying to be perfect. It's starting off the year like last year. I won here in Nîmes last year, and then I won this year again, so I'm hoping that I could just kind of keep the same year as I did last year, and then, you know, hopefully go and just win a couple more during the World Cups and the games, hopefully.